No i era dronów dobiegła końca. Co prawda, postacie nadal będą żyć poprzez glitchin oraz merch. Tyle, że glitch stopniowo będzie odchodził od tej produkcji, przechodząc do nowych. Ale czy fandom jest skazane na zapomnienie? Witam, Blecyn jestem, a to omówienie przyszłości, jaka czekam fanów Murder Drones. Więc co? Let's go! Pomimo tego jakże depresyjnego wstępu, nie wyjdziecie z tego filmu smutni. Koniec dronów to tylko przepustka dla nowych twórców, by rozwinąć skrzydła. Powstaje coraz to więcej fanowskich projektów, które zdobywają coraz to większe zainteresowanie. Z mroku wychodzi coraz więcej utalentowanych twórców, prezentując światu ich dzieła z uniwersum MD. A że już zaczęliśmy żałobę od piątku 23, w sumie u nas 24 już, to przytoczę kilka ciekawych alternatyw do Murder Drones. O niektórych na pewno biło wam się o uszy, ale niektóre są niesamowitymi projektami wartymi uwagi, której mało się im poświęca. Nie przedłużając, zacznijmy od fanodcinka, który zrobił wokół siebie niemały szum. Mowa tu o MD Intermission. To odcinek stworzony przez Bee, który pokazuje jej wizję uzupełnienia dziury fabularnej pomiędzy odcinkami Cabin Fever i Home. Fan epizod rozpoczyna się pewien czas po zakończeniu odcinka 4, czyli po przyjeździe z kampusu. Uzi męczą koszmary związane z przemianą w zombie drona i częściową kontrolą przez syn. N, by ulżyć koleżance cierpienia, postanawia zabrać ją wraz z Vi na lekcję latania. Sądził, że to pomoże jej pogodzić się z zaistniałą sytuacją. Lecz jak zawsze coś musi pójść nie tak. Więcej gadać nie będę, ale na pewno wyczekujcie wiele emocjonujących scen. W tym odcinku podoba mi się dosłownie wszystko. Postacie zostały niesamowicie napisane, a w szczególności Vi. Nie mogę też narzekać na voice acting. Dialogi zostały starannie napisane i niektóre zdania są mega pamiętliwe, a soundtracki są nieziemskie. W Murder Drones brakuje właśnie takich słodko-gorzkich momentów, gdzie postacie robią coś nie do końca związanego z fabułą. Mam nadzieję, że Glitch dostrzeże pracę Bee oraz innych twórców, do których zaraz przejdę. Najpopularniejszym fanowskim dziełem jest MD Insecurity, którego autorem jest dobrze znany w fandomie Animated Fang. Jedni twierdzą, że jego seria podtrzyma fandom przy życiu na jeszcze długi czas. Historia podąża za członkami Walker Defense Force, którzy tym razem zamiast grać w karty, stawiają czoła i walczą przeciw atakom dronów demontażowych. Pewnie ważną rolę w tym uniwersum będzie odgrywał Khan i jego wynalazki. W tym przypadku oryginalna seria raczej nie będzie kanoniczna do wydarzeń z fanfilmu. Animacja wygląda niesamowicie, a fakt, że autor pracuje nad tym nadal chodząc do szkoły, jest niebywałe. Według mnie, każdy fan Murder Drones powinien choć na chwilę spojrzeć na dzieła Animated Fang i docenić pracę i pasję, jaką w to wkłada. I jego rendery docenili sami CEO Glitcha. Jest niebywale utalentowanym człowiekiem, który po 8 odcinku utrzyma na swoich barkach cały dronowy fandom. Kolejną, dość popularną fanserią jest MD Strays. Animacja jest stworzona przez Zandara Razella i Rogereya wraz z pomocą studia Ether Dreams. Ta seria będzie opowiadała historię dronów roboczych Axela i Ross Bridges oraz grupkę morderczych dronów wysłanych nie na Copper 9, ale na egzoplanetę Astoria 4H. Oba sprzymierzone rodzaje dronów będą miały za zadanie odkryć prawdę na temat ich matczynej firmy JC Jensen. Akcja pierwszego odcinka będzie miała miejsce pomiędzy 3 ostatnimi odcinkami oryginalnego show. Ciekawą rzeczą, która ukaże się w serii, to powrót dobrze znanych nam postaci takich jak Uzi czy Vi, co potwierdził ostatni zwiastun zatytułowany z łacińskiego Pamiętaj o śmierci. Również widoczne jest to na X, gdzie jest wystawiona lista postaci i ich aktorów głosowych. Pilot jest zapowiadany na rok 2025 i szczerze nie mogę się go doczekać. Przejdziemy teraz do mało znanego i niedocenianego, wychodzącego za niedługo shorta z uniwersum dronów. Mówię tu o MD Flesh and Bone Samuela Pastela. W tej animacji będziemy podążać za losem w cudzysłowie drona robotnika o imieniu Gerald. Przeżył on wybuch jądra planety, stając się najprawdopodobniej ostatnim żyjącym człowiekiem. A teraz ma do wyboru 2 opcje. Zmierzyć się z mnóstwem robotów lub wpasowanie się w otoczenie. Głównym jego celem jest poznanie prawdy na temat swojego pochodzenia oraz firmie za tym stojącej. Akcja animacji rozgrywa się w tym samym roku co w oryginalnych dronach, czyli 3071. Co czyni tę produkcję wyjątkową? Na pewno styl animacji tam zawarte. Jest śliczny i pasujący w klimat Murder Drones. Oraz tajemnica, jaką owiany jest główny bohater. Tak jak już wspomniałam, nie jest on do końca dronem, co dobrze widać przykładowo na plakacie do animacji. Na pewno docenić w tej serii trzeba to, że produkcja odcinka trwa już od ponad roku. Niesamowite. Bardzo dobrze ta seria się zapowiada. Trochę daje vibe animacji Murder Drones vs. Helluva Boss od Moro Productions. Jeśli nie słyszeliście o niej, to jest to crossover obu tych indie animations, gdzie IMP przypadkowo przedostaje się portalem na Coppera. Tam czyhają na nich niczego nie spodziewający się główni bohaterzy dronów. Dochodzi do spektakularnej bitwy pomiędzy postaciami. Więcej spoilerować nie będę. Teraz przejdziemy do dzieła też mało dostrzeganego przez fanów dronów. A nim jest MD Depend od Horizon Animations.
Seria ta będzie kontynuować historię V po wydarzeniach z odcinka 6. Po swojej śmierci Dron spotka innych, podobnych jej morderców na kompletnie innej niż Copper planecie Orion 78, zwanej Piekłem. Na V będzie czekać wiele niebezpieczeństw, a jednym z nich jest przerażająco wyglądająca abominacja zwana Solver Infection. Teorie mówią, że miejsce to będzie symbolizować przemianę postaci V oraz jej charakteru, coraz bardziej ufając Uzi. Jest mało informacji o tej produkcji, ale potwierdzona jest data wyjścia pierwszego jego odcinka. Czekać nie musimy długo, bo spekulowana premiera ma nadejść między sierpniem a październikiem. Oprócz fanów opowiadających swoje historie za pomocą animacji, jest również ogrom komiksów od przeróżnych twórców. Niektórymi z nich są Mafia Jones czy Enraged. Ale nie będę odbierać wam przyjemności z własnego szukania. W taki sposób znajdziecie nie tylko komiksy, ale na przykład rysunki czy inne animacje, takie jak twórczość Saltiego Peppera. I jego najpopularniejszym dziełem jest animatic do piosenki Love is an Open Door. Pewnie w niedługim czasie wyjdzie jego pełna wersja, zrzeszająca innych animatorów za pośrednictwem tzw. MEPA. W przyszłości dla fanów będą również dostępne fan-magazyny o nowej tematyce. Dwoma popularniejszymi, jakie udało mi się znaleźć i osobiście śledzić, są After the Fall oraz Disassembly Required. Oba z nich zawierać będą kolekcje fanowskich dzieł, czy pisanych, czy ilustrowanych. Podsumowując to wszystko, można stwierdzić, że fandom tak szybko nie umrze. Jest multum twórców, którzy nadal będą publikować swoje dzieła. W komentarzach możecie napisać waszych ulubionych artystów fandomowych godnych polecenia. Wszyscy razem dzielmy się informacjami, dzięki czemu nawet i polski fandom przeżyje na długi czas. Koniec Myrtle Jones może zainspirować niejedną osobę do stworzenia czegoś dla innych fanów. Dzięki temu coraz to kolejne projekty ujrzą światło dzienne. Te wspomniane przeze mnie to tylko wierzchołek góry lodowej. By the way, linki do wszystkich prac zostawiam w opisie. Cokolwiek Glitch nie zrobi, fani nadal pozostaną, by wspierać kreskówkę, która zawładnęła ich sercami. Ja podobnie. Na moim kanale nadal będę tworzyć filmy związane z dronami. Czy to z oryginalnego show, czy fanowskich dzieł. Nie musicie się o to martwić. Już za niedługo powinien pojawić się film z omówienia ostatniego odcinka, więc stay tuned. A tak, na zakończenie jest coś, czym chcę się z wami podzielić. Ostatnio w mojej pustej główce pojawił się pomysł. Pomysł nad własną historią do uniwersum Myrtle Jones. Według mnie opowiadanie mogłoby być ciekawe. Tyle, że prowadzenie tego plus utrzymywanie kanału plus szkoła średnio wygląda. Pożyję, pomyślim. A jak coś ogarnę, to was poinformuję. Co wy na to? Serduszko dla was za obejrzenie. Do zobaczenia w następnym materiale i bye!